Good morning sa tanan mga bagagnawng. Kani nga kuan kay niadto ko kang kaibi sini kaupod sang akon anak kakamuglangan si Ken. Si Ken ang akong driver. Grabe guys. Amazing kaayo na nga lugar. Murag na kita na kon ang lugar namon sa una sa Bukidnon pa ko ing ani bukid kayo tamo sang kakahuyan. So na-enjoy kay na kon ang pag-travel sina nga adlaw kay nakita na kon daw ning balik ba daw ning cut up ba sa akong utok. Ang sa una nga bata pa ko nga nagtubo ko sa bukid guys. Makamingaw lang sino sa inyo ang nakarelate sa una sa imong pagkabata kung diin ka nagtubo. Mamiss lat biya nimo guys bisan dili maayo ang imo childhood. Imo gyapon mamiss once nga mobalik siya sa imo una imo gyapon siya may namduman. So ina nga kwan damo gid kaayo dre mga kakahuyan mga kahoy ba nga tong sa una ba nga may mga buwak gani nga ara sa daplin sa sapa ang iya mga bunga makaon so may buwak gani dira nga pink sunod ang iya bunga may liso nga daw mani amo to ang dili na akon malimtan sa una. So ano lang siya guys, bye bye.